Hey guys, so we're gonna be doing a video of the Nerf panel, and I'm here with my friend Marcos. Where's he? Hi! So he's gonna be using this Nerf, and this one. He's gonna be using this too, which they're mine, but I let him borrow, and I'm gonna be using mine. Well, the one I'm gonna be using, this one. Okay, so let's get this started. Mommy. Okay. Oops. Oh. Está bueno, ¿verdad, María? Buenísimo. Fíjate lo que han dejado de esto. Fíjate. Yo he dejado muchas. ¡Oh! Que no me has respondido, María, pero es una copa. You just stand there. Valeria, ¿no? My last and final bullet. Lo que le gusta a mi hija tener autoridad. ¿Quién? Mía. ¿Y si hacemos otra cosa en lugar de torres? Valeria, las torres, cuando estés tú sola, ahora juega algo conmigo. Oye. Don't come near close. Mar. ¿Cortamos ya? Oh, got you. Okay, let's get this started. Second round. Second and last. Second and last. Let's reload. I don't really much bullets. Come on. Okay. Ready, set, go. I see you. You're right behind that. Do it. Hey, look, I got extra bullets. Yay! Goodbye. Oh, this is scary. I don't want him to be. Oh, this is scary, guys. Oh. El vestido de la Barbie. No me lo amo. Okay, guys. Oh, I hit you. No, hit the gun. Oh, man. What? Man, there's so many extra bullets. What was that? Oh, morning. Ahí sale el plagón. De grasa que hay en la cama esa. Here we go. Ay, no, Mar. No, Mar. Bueno, esta. Vamos a tener que hablar tú y yo, ¿eh? ¿Ya, Mar? Vamos a casa de mía, no jodas. Con sus cosas.
Stop. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Pero mía, me lo vas a comer. Ven por aquí, mira. Mía va a jugar contigo. Y si no quieres contigo, va a jugar contigo. No es tuyo. No es tuyo. Tie. Okay. So wait. Let's do a tiebreaker because I would win ¿Quién and ha- you would win. Let's do ¿Quién ha ganado? tie. Tiebreaker. Okay. Get off, guys. No, Marcos. So we'll be doing the tiebreaker if you subscribe. So only if you subscribe. Only if you subscribe, we'll do a tiebreaker. Yeah. You get the smash button. Yeah. Okay. Smash that button till it isn't even a button. Bye, guys. Bye.